Mari, mari. Ang cherai rok joto si kaijak bai kubai ka. Thang pai bai ka. Kaijak. Chwla khe chwla chwla. Chwla masa ni ang bai ka. Oh, dingo borok kini nai. Oro bujo no. Oh. Nang phari po. Musuk de ni jang masa ka. Ai bari ang o. Pa, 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 nono lang nuk phano gamun na. Kotor nai sai. Kebo lachina bo kwrwi, kichu bo kwrwi, jidi thangbo jugajugo tongbaidi, elakani borok phano jugajug kwrwi khe bui jugajug khainai rok bai samung ma tanglai. Nok ganani borok phano onek somoi jugajug bipod apod saya hwnkhe bahai khe bujilaini. Ma sao. ঠিক আছে, চলো। Bahai tongnai. Borok bo twrwk twrwk. Borang thang khe kisa kisa malai phano buina, buina. Kisa dai che. Bo wngkha ani khoroksa dara, oroni chwng cherai phuru jim bono nugwi phai. Bo khub rajnoitik bhabe bo sio. Bo taklai sao, thangnai Bidhan Sabha khe dano rikha, taklai khai raja. Raja. Da phaiphuru ba kuri de horu. Oro member senior. Da khai da. Dhur kwlwi tak bo abar botok bram saka bram phai. Bono wana kwrwi. Taklai haino chwng joy wngnai hai phano para bo kisa borok rok bai malai thangwi teksa le je vote rwnai rok santi wngnai le. Buini aro simi phwna khai tongo, chini aro khe kaka phaiya hinwi bo tong le baksa. Da kitis nok khe bo. Oh. Nwng ano sini na ble. Sini o. Ba, sa sa. Nono sini. Nin sare ro. Nono swkango abo yak tobai domsai rohoka. Taklai bo, taklai bo dumsana nangnai. Abo bo tai. Man, nini na sarai se boro bo no kwrwi de. O tin no. Chakri de, join thike bo. Boro. Harlai koto, nobo sip sip gobri ma jaga se sini omo. Asu de ko. Asu de. Abo kok dang abo thaga da situ bai. Yang suri ko mo sasno montri kok thana. Kani ang swng bai khe, chwng chari phuru bongoro thalik bagan kotorma tongo. Balok khai komor bai kha. Komor kani sao tam phai ani sao borok. Borok bo jotono andro somari ono vote rinani bagwi no tiyar tonglai jao hai khe. Hai phano desh gwnangwi feel khai phano oro bo kami amchaio salsa le phai thangna nango, aboni bagwi ang tini oro phaikha. Aro kheto aro twi rok bo tak bo kaham manya kho. Nwngjaknani twini bagwi bo chwng chari phuru bo borok sikla der der aphuru. Aphuru bo tube kol kaisa ni se o dagi saka rogo thangwi twi ma khokbai mani rok tongo. Chwng jodi khomota aswk mankha aborok bektigoto bhabe ang jehetu omo ani para oro nainani ang bo muchungo. Andro somari vote rinai ang sai hai khe. Pura sikok Rajnagarni je nok, je nogo tongwi ang lekha pora khlaikha, tongkha, ani attiyo swajon rok orono. Chwng tini ani kami Robicharan Chowkidar parao door to door khlai, karon oro hothat khlai attiyo swajon bisingo meeting aswk laiye nogo nogo thangkhe jotono khusi wngo, para bo aswk torthai thangkha, thangwi yakgwi tabuk ang nogo phaikha, tabuk bajio prai 1:15, ebong oro prai 100-200 kormi rok tongo, 150 jon borok bagwi khichuri songjak, chini khoroksa dada ni kwlai bini aro hai khe. Kintu 200 jon, 250 jon borok chai de manno, abo sondeho. Ang borokno sakha, chadi 150 jon borok chai paikhe baki borok bagwi chinta khainai. Tini campaign ni prai ses dike chwng 2 tarik Good Friday ni din phano kwbangma oro Khristan mothani borok bo tongo, tongphano borok Jisuno jani jani nogo tongwi bwkhao no prayer khai tini nongkhorkha. Dopha thangnani se torjago borok. Ishwarni shokti baino tini jotono nongkhor phai. Ebong parao ang berai swngkha je kebo procharni kuno dorkar wngjakya hai se jotono si tongbaikha. Ebong khomota bo chini phainai 85-90% bo salai hai. Omo thekeno ekta reaction mano, ani bo ekta feelings tongo. Tini no ang phungo Ambasani oro phai sok phai hai khe, tabuk chwng chini khe duita meeting tongkha aro thangnai hai khe. Campaign prai ses porjayo hai khe. Chwng khub satisfied, Tipra Motha, Kulai part o bo, Champahor part o bo, we are very satisfied. People are with us. Chwng kuno violence khlainani pokhe oi abo chwng violence no nabo nasleo. Kebo violence ta khaithung, chwng abo appeal khlainai. Chini jara opposition tongnai chwng borokno respect rwo. Violence theke jotono hakchalwi tongnani ang kok rwo. Tini o 4 number polling center o kwlai omo hai se. Serial number ang check khaikha, ang serial bo sai mano hai se. 12 number polling center ni voter rok chini ang borok bo khub kaham no vote lainai. Rokni uansukmung. Uansukmung oro to borok chong paikha mo nok ganani borok vote bwsao. Uansukmung kha hakchal ni kok se, mane chini nok ganani chini khoroksa takhuk oro vote bwsao, chini khoroksa bwsa vote bwsao, bono vote ri paigranai. Aboni pore uansukmung khe ulni kok se. Borok chong khana bong bagwi ang uansukgani hinwi.